Bennett Rongmei at the apple farm. Krasi mi tu. If you look at the other side. Dai. Everyone also see. This is a signature dish. Tau hei mei daihmei guayna tu kum kai the, breakfast sw khang. Plate la thu da. Plate la thu, nang rana lang the. Harvesting season thu luai the tiki mi niw hei nungai mak lang na. Kara simei na sin thai bam puni na hei puai tuang guay tiam hei zauc o. Teng long long ti ta da. Tun hei apple na hei na grow bam na hui. Aya. Kaning san na ngai ko thu hui, hui, hui. Rei kani tha. Nam la kha tu. Lian thu, lian thu rei pat mak ta. Ai thu tu ni ni. Black bai. Black apple. Khau thu thi lou. Apple tu tuang the. This is the apple tree. Apple plant. Reu tuang backyard khou. Season tu luai the. Ngai bammei ta. Hei tu ta bam tuang e. We are still hunting for the leftover apple here. Season is already over. Leftover of the seasons. Video. Palu ta bam guay khou. Ma zi zi mi kei la bam hei khuay tu khun chau. Kum pa khe nunc nang khar mo. Nunc pa khe kum pa te pakai de. Kha ram la lu tu kham pung a. Kum de kum ta thu. Pi padok suaina kakhat ta zay o. Kuno ba. Nang khat pui kini. Nang khat pui ni kabang ngian the bam ni chu. Thu do. Oh. Da ah. Dai da. Oh, ma le. Hai ha. Apple farm khou tan khou ni hei thei. Nuang kang ngam, kang sang ni. Tang ngam gay de thina. Kabang thaina fresh sw hak bammei nai. Thaina kang bammei nai. Za za thu ni the. Kaliang apple ha. Kabang tu ni. Zau tei mak khat. Care sw sui hak. Lon ten de. Manali khou. Himachal Pradesh. Okay. What da? Ai, nian kani se lo ta na makhang thi. Okay, finally we came to know. Apple farm ta English khou. Apple orchard khou ta. Aniu tatmei lang thu bung tu padik the. Khou tu padik mak khe. Aya. Hai mi ling po sung ko ni apple tu bam. Hong gan kei si na. Anu hai. Apple the. Apple farm ta mei geng the ya. Ani tuang hotel. Oi. Ani tuang hotel tu bui pe tu sa. Kei dau kei bia thu nunc ha. Mei paek ni, mei paek sw bro ro. Finally, we are moving back towards the hotel. Oh, hei saeng di tha. Here. Apple da ku ba. Apple da ku ba. Ya, atuang phone tu na bo. Oh. Mai ta sama niu de. Mai lang ta, mai than. Oh no! Phone tu nai bo. Sa ta. Lu loi kai gang da tian the. Mai nai ni kai the. The last two. Ai ding the mai. Nai room thu tang khou tuang the ya. Kha thu room ta zi ni thang thang guang. Natural hot spring, Manali. Taksak ma khou naimei bam khou. Tau hei bazar khou khang tau khang thai. Bazar khou. Hey, ha, lau na tu nga, ai ke ting puk puk, ting puk na. salou ni bo. Hawai dai. Bang tu, bang tu. Basket lena wa si ti keu wa. Mun kau. Tau hai, kazat ni mu dau thei. Are baba. Modular. Tau hai sabam na ting te mi su bam. Tau hai kulu. Kulu ready. Kulu ready bam. Mei nung zau bam tu kulu. On. Katia, katia, ni sw o. Wa gay mei lou sa tiu. Kaniw gam kuang di sis ne ni. Hei te, hei te. Bung te tho, hawai te. Lau dat chung tu luai. Luai lo. Siau, siau di tu tau a. Ai nam. Thang hong diam ma. Hong diam ma. Wow, bung e tu na. Ai bang tu, hau bam na the tau a modular zan sa de tau. Miss Lydia. Kulu mi tu na sw da puni tau a. Mai bu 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 tum. अभी जो पहना रहे हैं, ये क्या है नाम? ये फूल है, इसका डिजाइन है। डिजाइन। अच्छा। Ama, ni pak kei tari tho na ta. Ding the, no, ding the. Ta next modular ni bam ning e chen ram hai. Next modular, next. Chui, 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 chui. Mei nang nung khat nam bam ni ai nam lou ni tuang ni. Kai da. Kumna ni sw ma. Hawai the, hawai the. Hawai the, hawai the. Tau e, ram khat run thau ta kathui. Wow, kumna tu la ram bai. Nang la na, nang la na, nang lou thau lou mang thi de. Hawai the, hawai the. Ai ni the, mai ni the. Ni am ka king thau rap ta ni. Ta. Tau hei, kulu mei ta na, Miss Jang Mai. Sibam na the. Ai place lou mang na ni ta dap ni na. Hawai the, hawai the. Ni ram khou mei modular guay tei. Lou nang ma ngam ning the. आप भी पहनो, बॉयज का भी है। रहने दो। मैं कुल्लू वाला नहीं बनूँ अभी। Kullu tuang traditional dress the ta. Awa the ta mo. Ta ding lian tho nam lian ke ram the. Come on. Start. La thu ta, kra ran lang ni ta. Oh. Nane salou ni mi la kan na ni salou no e. Ko de. Manali kaithian kuay bammei pang the mini o hei, tau hei, Mall Road khou. Gold chain kanei kathumhna thu lak the ta phamei lung khou. Ta, mei kaithian khou lut sw khang tam thung. Zau khang the, kalui ngang mani thung tei thu ta. Tabui tam nung zau bam nung thu thay mak khe khum tariu. Kalian hei tau thu sagam nung kuan khat khat louna. Ta dar khou na ta bam nung che hotel thu. Mall Road Manali khou. Puay luai the. Aniu tuang gari ta pu ta dat khang tat bam tuang the.